ДоттагӀа дика хилча, тӀаьхьенна сагатта ца оьшу. Кхелхина а вале, морда лелийна кадам беш ву. Айса деш дерг Делан дуьхьа, сайн халкъан дуьхьа, тӀаккха вай республикан дуьхьа аьлла, иштта и нийят хилла дуьхьа, даг чохь и нийят доцуш верг дуьхьа, хӀара некъ цуьнга дӀа а ма ца бахьабелла, хӀара некъ вайна ма хаьара дуьхьа, Россин турпалхо вара вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хьакховдийна некъ, и хьа а эцна, дӀаваьллачул тӀаьхьа. И некъ дӀабаьхьнарг, тӀаккха тхох шена вежарий а дина, тӀаккха тхуна ца хуург, тхуна Ӏамош, хьоьхуш, тхан наставник, тхан учитель хилла дуьхьа, вай паччахь Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан вара, Дала Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Поэтому мы с Адамом Султановичем там решили поддержать, но. Всем советуем, как Рамзан Ахматович говорит всегда. Спорт, здоровье, Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Ну, главное число не скажем, 2 июня или июля, да. Можно, Рамзан Ахматович, скажу, скажем точно? Точно. Разрешаете? Сразу надо посмотреть. 7 июля, пятница. Да, точно. Точно, 100%. 100%. Что-то я плохо вижу. Не-не-не. Нам бы такое зрение. У меня зрение плохое.